His worship, Isaac, Jomo, Osman, Imran. Jina chimene ndifuna ndiyakushule mtokoza Mungu mudamira obangisa kuti izizi ziteke umekantokoza Mungu mtokoze a director region yose azimaya asengera asizanga bose bari atwena mapenda mulimbi ena tatokera kwa bwana Lipipa ena madera onse ena kwa Gerard Roseno ife tunyadireni isopeka ya nizambu yetu Mungu afuna kwaseka ina haje paka isa no green tikufuna sobano ine ndachibwena anga ndibakasa wonse omwe mnasanga tipange zobafuna dati Wanoti tiaonesa anthu ena kuti mkalasi tisoma mafuna IPM mzuri ali apena amakumbira kumfakani batiki uwo ndio alikuchekera Mulungu salola siti ine ngati Jomo ndatebete yanga tikwira nwina aliyese nchilo libranta unaonike kufuta Madambiro mwakuso wanchite Zindani ya mataina aje anata wa kusukumu Sukuti ife Nakisina yake zinatifuta Niye kuti ife so ina zati Koma tose gengeri mozi Kutiko nga jatati jiteke Ine ngati meya wansi ndo Blantyre Dwaya mikila Malawi wonse Kutoka pasipa ntima wanga Iziza chitika lezoma kwa nisa makasala Si makasala woka ya Di Malawi unaliyese Yemwa mafomeleza utike kipase mwa Ijomo Inende ya usa Malawi Kuti sinza chitisa manyazi Amalawi aziwe kuti Even in Bible Wajina Solomon sana video school Nga kaya Yesu Kristu Antomo anka nena miseche anali opunzira koma Yesu analowe class koma nakwanisa kumaendesa zina Msakwaniza bwana msakwaniza Satana chile gani Manyasi Bwana msakwaniza Nikubemba umumu
panomo ndimala business yetu mutilole tikavule izi olowera tizilowera uku akwina akutizoona tichiyenda bwanji ukafika mmakwatu koma nye mumve kuchoka pansi pa mtima wanga ndikunyadirani nonse komanso amalawi onse akufuna kwabwino chifukwa anchitisa shetani manyazi tiyeni tonse tendere chani ambuye akudaliseni siko timbovula tinyamuke tutu azitani tutu azitani Mona ine mabele mona ukurama Mona ine mabele mona ukurama Odi unaiona ukurama Ine mabele ukurama Atadiniwa Achomondi tu Ibigwe ni free Ibebelele Ibase mono Abapanga bwino Jelo bwino ama mapanga zimezo ala mustida mapanga zimezo zazichapula bula Divange sote zapange visa. Bana.
Kwa hivi tu imeenda kuoneka kwa Amerika. Ukakaa photographer simuoneka hapo. Kuna muziki wani majitu ya kusokoneza ya